Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 10 January 2026. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC President, President wanu, President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi. Kodi tikamanena kuti ine ndine president wanthu osauka, sikuti ndimangonena atu iyayi, ndimabweresa nkhani zowakhuza osaukawo amene akuvutika siku ndi siku, nkhani za anthu osauka amene amakhala ndi mawu, nkhani za anthu osauka amene adakakhalirabe mphati mu dziko lawo. Ndipo lero ndaza nayo mituka, ndipo tiulula zimene zachitika ku judiciary, makamaka ku khoti lija la Mkukula, uko kulumbazi kumene kwabedwa mankhwala ozunguzidwa, ozunguza bongo, amene anagwidwa ndi mzimayi wina ku Kamuzu International Airport ndi asilikali achitetezo. Koma tikunena pano mankhwala aja abedwa. Komanso tilankhulapo zambiri za mchitidwe wa katangale wa fetereza osika mtengo komanso chimanga chimene boma likupereka. Fetereza osika mtengo amene wakumana ndi mavuto osiyanasiyana, makamaka kuti anthu ena ambiri akulipiritsidwa ndalama, kuwauza kuti simungagule 10,000, mukuyenera muyikepo kena kache komwera madzi. Ndiye kuli kugulisidwatu mwachinyengo. Fetereza amene 10,000 ija ati ayi, koma azilipira 50, 40,000, 60,000, 70,000 m'madera osiyanasiyana. Ndipo mchitidwe umenewu tiunena inde, koma kwambiri lero tilankhulapo zovuta zimene zikuchitika makamaka kwa anthu obwera amene akukanizidwa kuti agule nawo fetereza imeneyi, chifukwa ati iwowo ndi anthu obwera, anthu ongobwera kudzapanga renti, komanso ochokera district ina. Tiyerekeze munthu wachoka ku Balaka kukakhala kwa Zamkutu ku Lilongwe, kapena kuchokera dera lina lililonse kuzakhala ku Balaka, akuti iweyo suyenera kuzakhala nawo kapena kulandira nawo fetereza ameneyi, uzikalandira kwanu kumene unachokera, kusankhana mitundu. Komanso tikachoka pamenepo tiulula za chinyengo zimene zikufuna kuchitika wiki imene ikubwerayi. Ndalama yokwanira 33 miliyoni ikufuna ibedwe kuchikwawa kwa demo kuzera mu program imatchedwa kuti Malawi Education Reform Program. Ndalama zokwanira 33 miliyoni kumene a director, a principal ndi CPEA akufuna agawane 11 million, 11 million, 11 million. Koma tisanafike kumeneko, Amalawi, ndikufuna ndikutengereni ku Phirilongwe. Phirilongwe ndi malo amene ali pakati pa Mangochi, Balaka komanso malire ndi Salima. Ndi phiri lalikulu limene kukuchitika za chinyengo. Ndipo uthenga umene upite kwa Minister of Natural Resources Agangata, komanso a deputy wawo Achipiriro Mpinganjira, komanso Minister of Natural Resources, I mean, not natural resources but the energy, amayi Jean Mathanga, mukuyenera mulandire uthenga umene. Ndipo inu ngati akuluakulu, ma ministers, tatengani achitetezo mupite mukazionere ndi maso anu. Izi ena amaona ngati ndi za misala, zopenga, zokudya chamba. Zinali chonchonso ndi kumulanje. Nakhala ndikunena inu, phiri la Mulanje lili kuwonongeka, sida akupita, koma anthu sanandimvere. Inu, azunguwa akuzunza anthu atiwa, lero atafuna abwerese machini. Lero tikunena pano kusaya ma tea estate kunabwera machini ochera tea. Anthu kuteko, anthu ozungulira kumeneko amene anayenera azichita benefit ndi kugwira ntchito ma estate ali jobless. So nkhani imene ndikukuwuzani lero, inu ma minister, ma ministry awiri, Minister of Natural Resources komanso Minister of Energy mayi Jean Mathanga, komanso inu Agangata ndi ma deputies anu, tathamangirani ku phiri la Phirilongwe mukaone mmene mitengo ikudulidwira, mukaone kumene koko phwando la kakowa. Ndipo kukubwera ngakhale ulo ame amene ulo a polisi amene. Ndipo kwayamba system yokuti anthu akungopita kukadula mitengo ija ndikumapangira matabwa awo. Kumapangira m'manyumba, ndipo kuli chisawawa koopsa. Tangopitani ku Ngatala, mukangofika pa trading ya Ngatala, mukaone magalimoto kumene koko, zimalole zimene zikunyamula mitengo komanso matabwa. Ena apita ali mkatikati mwa phiri lomwelo, anachoka mmakwawo, amangobwera mwina pakati pa wiki kamodzi kungotenga ufa, nyemba, nyama zawo, ulendo akuchita camp koko ku phiri la Phirilongwe. Kwaonongeka koopsa. Ndizomvetsa chisoni kuti as a country sitimakhala serious pa zinthu zathu zachilengedwe. Ndi ziko lomvetsa chisoni ilili, ziko lomvetsa chisoni. And makamakaso ambiri a iwo amene akupanga bizinesi zimenezi ndi anthu andale. Ku Phirilongwe kwaonongeka koopsa. Balaka ake ozera uku kwa kwawo kwa First Lady, Mayi Muthalika, ozera kumene koko kungatala uko, malire ndi Mangochi, malire ndi Salima, kumeneko kuli phiri la Phirilongwe, kumene kuli phwando la akakowa. Nkhani yathu yoyamba lero ikupita ku khoti la Mkukula Magistrate Court ku Lumbazi, kumene kwachitika zoopsa kwambiri. Masiku apitawa apolisi apa airport, ku Kamuzu International Airport, anamugwira mzimayi wina ali ndi mankhwala ozunguza bongo olemera makilogalamu ochuluka kwambiri. Ndipo atamugwira mzimayiyi kupita naye ku khoti, akhoti anamutchaja 300,000 kupezeka ndi mankhwala, 300,000 kubweresa mankhwala woopsa muziko. Ndipo atamutchaja, malinga ndi malamulo ake, zili ndiwe ulipire. Ngati siulipira ukakhala ku ndende. Koma mzimayi amene anakwanisa kulipira chifukwa choti ndi wamakobiri kwambiri. Chodabwisa chachikulu ndi chonena kuti apolisi atapita malinga ndi malamulo kuti akatengeno mankhwala ozunguza bongo aja ku khoti la Mkukula, apeza kuti mankhwala aja kulibe, asowa. Akuluakulu aku khoti aba mankhwala aja, akaagulisa. Sindikudziwa kuti agulisana ndi ndani. Sindikufuna kuchita speculate kuti kapena ndi mzimayi yomweyi, ayi, sindikunena zimenezo. Koma akukhoti aba mankhwala ozunguza bongo amene anagwidwa masiku apitawo ku Kamuzu International Airport. Taona ni ma efforts a polisi kuyesesa kufuna kuti dziko lino litetezedwe. Kodi tikamanena kuti ma roadblock mukuchosawa amene wawa apangisa, abweresa chipwirikiti, sikuti timangonena tuya. Tikunena pano ya pa Sharp Valley so yachosedwanso usiku wa dzulo, kunena kuti kwangobwera instruction kuti chosani road block. It is so pathetic. As a country we are moving in a wrong direction, sitting on a time bomb that will make all Malawians, many Malawians, to suffer because of somebody who would like to have money or to be rich. Nkhani ina yomvetsa chisoni ndi afetereza osika mtengo amene sopano, kupatula kuti takhala tikunena kuti anthu akulipiritsidwa kuzera kwa mafumu, anthu akulipiritsidwa ndalama zambirimbiri kuchokera kwa makleki, amene zafikano pa mponda chimera ngati kuThyolo komanso kuMulanje, makamaka ku msika wa Njala, constituency ya Honorable Musowa. Clerk wa pa msika wa Njalayo akuwauza anthu kunena kuti pakali panopa sindingakuguliseni pokhapokhapo mundipase ndalama yomwera madzi. Ndipo ndalama yomwera madzi yoto ati ndi 40,000, ndiye kuti akaphatikizapo ndi 10 ikumakhala 50,000. Tikamakuwuzani kuti mchitidwe umene uwu wafetereza wachinyengo uli posepose, kaya ndi ku Monkey Bay, kaya ndi ku Mangochi, kuMachinga, ndiye kumene kundeza adyerere atukudyera adyera zankerankera kumeneko, ndiye kuliza chinyengo kuNsanje, kuChikwawa, pena paliponse. KuMulanjeko ndiye ndi kumene tikunenako, kuThyolo ndi kumene tikunenako kuti mafumu afika nazo pena pake. Koma nkhani ya lero yeniyeni imene tikufuna kulankhula ndi ya anthu obwera kusankhana mitundu, kunena kuti amayi ena akuBalaka anandipeza ndikundiuza kunena kuti ineyo andikana kuti ndisagule nawo fetereza, akuti ati chifukwa chokuti ine kuno nangobwera kosi kwathu. Zimene zitu akupanga ndi mafumu. Amayi ena akwa Zamkutu ku Lilongwe anandiyimbiranso foni ndikundiuza kuti kuno kwa Zamkutu ku Lilongwe ku bypass mafumu akumatisala, kunena kuti ifeyo tinangobwera kudzapanga rent. Inde, tili ndi minda, ndife anthu ovutika, koma kuti sife obadwira momwe, ati si nzika, si mbadwa ya mizi imeneyo. Ndikumanena kuti kodi Amalawiwo amene osi Amalawiso? Kodi Kodi amenewo ndi ndani? Kwawo ndi kuti? Kapena ali ndi Malawi wawo wina, inunso muli ndi Malawi wina? Chifukwa tu President Arthur Mutharika popanga program imene sanayang'ane kuti ati uyu ndi wakuti, sakufuna kuti ati fetereza alandire anthu Alomwe okhaokha, ayi, kapena Atumbuka okhaokha, Ayawo okhaokha, kapena iye ayi Ankhonde, iye ayi Asena. Fetereza ndi wa Mmalawi. Nawo Amalawi ife timachoka malo osiyanasiyana. Ena amachoka kukagwira ntchito kuchokera ku Chitipa ulendo ku Mulanje, ena amachoka ku Mulanje kukafika ku Zomba, ku Zomba kukafika ku Monkey Bay, Monkey Bay kukafika ku Likoma Island. Kodi inu ndizoona kuti anthu mafumu mwafika saizi yokuti muzisankhana mitundu, kumanena kuti awa ndi obwera? Anthu kuwaona mayiwo, mayiwo omvetsa chisoni kwambiri, alibe china chilichonse. Mayi akubalaka apo pa Chingeni ali ndi timalonda tawo togulisa, timalonda amaperekera timalonda tawo, titomato tawo. Leroli mafumu akumeneko akuwakaniza kuti asakhale nawo pa ndandanda. Even chimanga chomwechi chimene akupereka abomachi, aliyense wobwera akumamuuza kuti muzitipasa ma 1000, ndikumawapasa chimanga cha mbale, mbale yosambira m'manja. Ndizoona? Malo mokuti awapase thumba limodzi. Tiyeni Amalawi tikondane, kuchokera ku Nsanje pakana ku Chitipa, Nkhotakota pakana ku Mchinji, tonse ndife amodzi. Tiyeni tisasankhane mitundu. Pologalamu imene iyi ya fetereza osika mtengo yangokhalatu ndi mwina wiki imodzi kapena 2, chimanga chayamba kale kumasula. Kodi inu mukamapanga anthu nkhanza choncho, inuyo nanunso simuzachoka siku lina kukakhala kwina? Komanso mukamapanga nkhanza anthu okuti ndi Amalawi anzanu, mmamva bwanji? Ndizomvetsa chisoni kuti Ministry of Agriculture mukuyenera mpange machawi kuti mkhalidwe umene uthe, khalidwe umene woyipa utheretu, kunena kuti anthu akulipiritsidwa fetereza ndalama zambiri. Mumuyang'ane munthu wakumuzi angakwanise bwanji? Komanso kuphatikiza pamenepo, ati anthu obwera asalandire nawo. Nkhani yathu yomaliza lero ndi imene ikuchitika kuchikwawa. Kuchikwawa kuli mchitidwe umene ukufuna racket imene ikufuna ichitike wiki imene ikubwerayi, kunena kuti kwa demo ku education kuli program ija imatchedwa kuti Malawi Education Reform Program, MERIP, imene ndi ya solar, yofuna kuti azichita install solar mizi kapena masukulu akumizi. Ndiye kumene anachitako allocate ndalama yokwanira 33 million, koma program ija, chifukwa chokuti anthu ena akufuna achoke, asamusidwe, ndi achipani ati khala cha MCP, khala ndi ndani, zomwe zonse tine nazo kunena kuti izi tisiziona kuti uyu ndi wa MCP. As long as you are working and you are a professional, siyionanso chipani chako. Anthu amene akufuna asamusidwe, ndipo ona kuti o ndalama iyi akatisamusa, ndalama iyi azagwirire ndi ntchito ndi anthu ena, tiye tiyigawane. Moti kwakonzedwa program kunena kuti director wa kumeneko komanso CPEA amenewo ndi principal akufuna ayigawane ndalama imene yokwanira 33 million. Tangoganizani, kuba ndalama ya pologalamu yofunikira kwambiri imene ikufuna ithandize ana kuti akamaphunzira aziphunzira olo ndi usiku umene, pasukulu pakhale improved, pasukulu pakhale security, koma akufuna abe ndalama imene azikhala ngati ayigwirira ntchito pomwe yangogawana. Izi zikuchitika kuja kumatchedwa ku Chikwawa, kuchikwawa kuja kumatchedwa kwa demo. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.